El peor error que cometió este hombre tatuado fue adoptar a este perro considerado peligroso. Mino es un Staffy de aspecto tranquilo y cariñoso, pero su dueño no sabía que sufría una grave crisis mental antes de adoptarlo. El joven hizo todo lo posible para que Mino se sintiera como en casa, intentando divertir al perro todos los días, jugando con él, haciéndole mimos y carantoñas. Pero todo cambió el día que el dueño tuvo un bebé, porque el comportamiento de Mino cambió. El perro se enamoró del bebé y se mostró extremadamente protector con él. Mino trataba al bebé como a una hermana pequeña y nunca lo soltaba. El perro seguía al bebé a todas partes, dormía a sus pies en la cuna y veía